den sama fu wi e taki den de a ini zomertijd. Dan den e go poti wan lo sani na den ede, wi e gi en takru sani e kon e waka a ganda a dei ten. Nownow bonyo di yu moo gogo. Yu sabi pe yu de, yu luku yu e si gogo, gogo bon gi a, den lai a strati. Nownow bonyo seefi kon di yu moo gogo. Omdat san den umanpikin fu Israel den kon bunkopu. Den baaka meisje anga den ingi meisje den kon bunkopu nownow. Nownow. Sikowtu ne en na fisi buba anga feno. Enke a piri tu, a abi sikowtu anga feno. Bijvoorbeeld a kabu, a abi sikowtu. Dati wani taki wi á mag nyan kabu. A kwikwi, a abi sikowtu. A ná abi u, dus dati wani taki wi á mag nyan en. A kakaku seefi wi á mag nyan den sani na abi. Begrijp? Dus den sani san e libi a ini wataa den abi fisi buba, dus sikowtu anga feno. Fusutan? Gi wi Yesaya 66 even wan san. Efu wi e nyan den sani di Gadu taki wi á mag nyan, a problema o miti u. Enke yu abi wagi san e teke unleaded. Efu yu lai diesel a ini, san o pasa anga a wagi de? A o booko. Soseefi u sikin seefi, efu u nyan bepaalde sani san wi á mag nyan, u o go siki. Yu begrijp? Daarom den sama fu wi e abi suku siki, hei buulu, ala den sani na abi. Want wi e go buiten a orde fu Gadu. Leisi. A buku fu Yesaya 66 vers 15. Bikasi luku, Masra sa kon nanga faya. Yesus o kon anga faya, te a o kon baka. A á pasa ete tu. Leisi. Èn nanga en asiwagi leki wan draiwinti. Fu pai en atibron baka nanga faya atibron. Èn fu pai baka fu en krasi nanga faya flam. Anga faya flam Kristus o kon. Sama mi taigi yu taki a o kon anga rungs, anga faya flam Kristus o kon, tyari go. Bikasi nanga faya èn nanga en owru Masra sa fonisi ala libisuma. Èn Masra sa kiri furu suma. Kristus o kii furu sama. Na a sem Kristus di ben kii den sama a ten fu Noa. A sem Kristus di ben kii den sama a ten fu Sodoma anga Gomora, na a seefi wan e kon baka. Leisi. Den suma disi ben meki densrefi kon santa, èn disi den krini densrefi na ini wan dyari na baka wan bon. Den bonuman, den pastor, den meki denseefi kon santa. Den sama san e wasi den tyobo ogri wataa. Kristus e kon gi den sama na ape. Leisi. Na en mindri, èn den nyan agumeti. Den sama di e nyan agumeti, want agu na pingo, pakila, anga agu di un sabi a foto ya so. Leisi. Nanga takru sani. Takru sani, den sani enke kwikwi, kabu, feemusu, ala den sani na ape. Leisi. Nanga moisimoisi. Moisimoisi. Yu e nyan konkoni. A fa den e kali a taa sani, hei, of hei, fa den e kali en. Hei. Wi á mag nyan den sani de tu. Yu mag nyan dia wel. Ma yu á mag nyan a so pikin sani den e kali en. Na moisimoisi famii. Leisi. Nanga moisimoisi mi sa figi den puru makandra, so Masra de taki. Gadu o kii den sama na ape. Un mu fusutan. Dus a pampila di un mu kisi, wan nummer de na en tapu. A adres fu un de na ape. Yu sa kon miti un, yu sa bel un, yu sa app un. Oké? Da gaantangi taki yu ben teki te tan. San yu abi? Oké. A nen fu Gadu yu wani sabi, gi mi de, di mi de. A buku fu Openbaring 19 vers 13. Èn a ben weri wan krosi disi ben dopu na ini brudu. Èn den kari en nen na Wortu fu Gado. Dus en nen na Wortu fu Gadu. Dus a wortu na en na a wet. A dati na a nen fu en. Wi abi titel e taki Gadu, a wan Yesus, a wan Almakti èn so. Ma en nen na Wortu. Want pas te a o kon baka, dan a o go a origine fu enseefi. Leisi en gi mi, Yesaya 9 vers 6. Pas te a o kon baka, a o go a echte nen fu enseefi. Want a Hebrews un ben e taki toch. Ma nownow wi e taki Hebrews. Dus yu á poi sabi fa den e kali a nen na ape. Daarom a taki a Wortu na en na a nen fu en, na en na a Wortu fu Gadu, na en na a nen fu en. Leisi. A buku fu Yesaya 9 vers 6. Vers 5 mus start. Vers 5. Bikasi wan pikin de gebore gi wi, wan manpikin de gi wi. Da wroko fu basi da kondre de na tapu en skowru. Èn den sa kari en nen Wondru Raiman, da Makti Gado, da Tata fu Tego, da Fesiman fu Freide. Yu si omen nen den kali na ape. A Makti Gado, ala den nen na ape a kali. Dus a sani san belangrijk na fu holi den wet fu Gadu. Gi mi Prediker 12:13. Prediker 12 vers 13. Efu yu o mu fosi, o ken gi a laatste wan. Efu yu abi wan uman, dan a uman fi yu, feegete a nen san yu ben kali gi u kaba. Fa na a nen fi yu baka? Shagal. Dan a uman fi yu e taki: Shagal, mi lobi yu, ma a nái du neks san onkel Shagal taki. A lobi, a lobi yu. Leisi. A buku fu Prediker 12 vers 13. Meki wi yere da kaba pisi fu da heri tori. Frede Gado èn hori hem komanderi. Bikasi disi de da heri wroko fu libisuma. Disi na a hii wooko san wi abi fu du. Feele Gadu, holi den wet. Oké, omu? Oké. Dan san ede, wi abi wan pikin yuru ete, toch? A 2 minuten. Gi mi a planten de wiri, Leviticus. Wan sani. Nownow den sama fu wi e taki den de a ini summertime. Dan den e go poti wan lo sani na den uwii e gi en takuu sani, e kon e waka ganda a dei ten. Èn san, nownow den sisa fu unsrefi den nái weli na a fasi moo. Nownow bonyo dii moo gogo. Yu sabi pe yu de, yu luku, yu e si gogo, gogo bonyo, den lai a staati. Nownow bonyo srefi kon dii moo gogo. Omdat san, den umanpikin fu Israel den kon bunkopu. Den baaka meisje anga den ingi meisje den kon bunkopu nownow. Nownow den e promote gogo. Hii se pe yu de, yu luku, yu e si gogo, gogo ná a waarde moo. Yu e si dagu bonyo srefi dii moo gogo nownow. Omdat san, den prinses Israel den no sabi den waarde moro. Leisi. A buku fu Leviticus 13 vers 29. Efu wan man efu wan uma abi wan siki na tapu en ede efu en barba, dan da priester sa luku da siki èn luku efu a de dipi moro leki da skin, èn efu a abi geri wiwiri. Efu a abi geri wiwiri, dati na a planten de wiri san wi e poti, tyari go. Efu a abi geri wiwiri na ini, dan da priester sa taki dati a no de krin. Efu a abi geri wiwiri, dati wani taki yu no de krin. Te yu planten de wiwiri, dati wani taki yu no de krin. Na wan siki dape, luku dya. Na wan siki dape efu yu de anga planten de wiwiri. Wan meestal san wi e du, den sma fu e bardo wan wiwiri. Fosi den sama fu bardo wan de wiwiri, dan a abi fu geri a wiwiri fosi. A planten de wiwiri na wan siki. Den sma fu wi e law a dei de sei nownow, constant den e poti planten de wiwiri. A sani san e moro kiri u, den moro dungru kleur sma e wani poti a moro faya ede kleur wiwiri. A na a busi, dan te yu go a busi dan yu e si awara, awa bon, dan yu e si taki ei, a sani dati oranje, a felle kleur dape. Nownow den prinses den lasi a waarde. Den kownu no sabi den waarde moro. Want now, den tra folku e opo business, ma a blakaman no e denki fu opo business. Ma te den si den weri bruku ondro den bela direct den e bigin e du en tu. Frow e promote skin leki teisaki, yu leki wifi go. Un abi fu sabi un waarde. Nownow mi sortu anga bobi yu e si leki, ya te yu nati a teisaki yu, wan lo anga bobi toch den e promote bobi ete. Weri BH, yu skin meki gi mi, gi mi en Timotheus 2:9 dape. Den frow, un sabi un waarde, unu den blaka frow sabi a waarde fu unu. Wan sani, wi e klagen taki un no man feni bun man. Ma efu yu a no wan bun frow, fa yu o feni wan bun man? Efu yu e gedragi leki bonyo, na dagu o beti yu. Efu yu e tyai yusrefi leki bonyo, na dagu o beti yu. No kon promote yu skin a strati, un no wani si a sani dati. Unu a manengre, èn manengre de leki awari, frow de leki fowru. Te yu e promote yu skin, na so naki den man e denki. Dan te den libi yu, o bari taki manengre a dagu. Ma yusrefi ben e gedragi leki bonyo, tyari go. A buku fu 1 Timotheus 2 vers 9. Sosrefi den uma musu weri krosi disi no sori den skin. Den uma, den weri krosi san no e sori den skin. Want tide na dei yu e si skin verdwalen. Heri dei yu e si bele a strati. Yu drai so yu si bobi dati sei. Yu drai so yu si kumba dati sei. Un lasi a waarde helemaal. Gi mi a wet fu tatoeage ook. Wan sani. Te den sisa fu un go, den weri den strak sani, dan yu waka e poti tatu leki un skin a teken skrifi. Yu si fa blakaman fala tide na dei. Fosi te yu ben wan bun frow, den ben taki go a tapusei dan yu go teki. Ma nownow den wan fu tapusei de erg moro den wan san e libi a foto. Dati wani taki wi e lasi a waarde, wi e lasi a model helemaal. Nownow a baakaman failliet, wan bedrijf sa failliet, a bedrijf dya no e drai. Leisi. A buku fu Leviticus 19 vers 28. Un no sa koti un skin gi den dede suma, efu meki marki na un skin. Efu meki marki na un skin, dati na den tatoeage. Un no mag poti tattoo, yu skin a no tekenschrift. Gi mi Deuteronomium 7 vers 6. Fa Moses taigi pikinso. Tide na dei luku fa a blakaman e libi. Nownow un de leki wan spotu sani, leki wan gersi tori how. Hii dei a blakaman e tapu tapu uku e denki fa a fufuu, e denki fa a o somoko dyonko. A pasi pe den e somoko dyonko, den e toon bala nanga denseefi. Un lasi a warda helemaal leisi. A buku fu Deuteronomium 7 vers 6. Bikasi yu de wan santa pipel gi Masra yu Gado. Wan santa pipel, wani taki Gado taki blakaman nanga ingi de apart. Ma tide na dei a fasi fa un e tyari unsrefi, un no e tyari unsrefi leki bunbun sani. Un no e tyari unsrefi leki Gado poti un apart. Un e tyari unsrefi leki dotiwagi gewoon. Un no e span nanga unsrefi. Leisi. Masra yu Gado ben ferkisi yu leki wan spesrutu folku gi ensrefi. Komopo fu ala folku disi de na tapu grontapu. Efu Gado kisi gi unu, gi mi 1 Timoteus 2:9 baka. Dan un no kan e promote gogo bon gi a staati ya so. Nownow den pikin beibi fu 1 yari srefi den e weri leki motyo wreed. Wan saide, a door den ouders. Na door den mma san e kweki den pikin, want un no e gi den pikin bun voorbeeld. Ya toch, yu no kan de wan tigri, dan yu wani kweki yu pikin kon leki wan dia. Sus e go a tyeliki. Sus, sus. Fa yu go, sus? Sus, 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 ei fa sus, sus no gwe. Sus, sus. Luku ya, sus, sus de nanga plastic saka nanga gruntu. Sus bai tide. Yu go bai gruntu tide. Oké, kon leisi a wet gi. Wan wet namo mi o leisi gi. A buku fu Nehemia 10 vers 31. Èn efu den folku fu da kondre sa tyari gudu efu nyanyan fu seri na da sabat dei. Efu den tyari sani kon fu den seli, te na dei wi e go miti den. Leisi. Dati wi no sa bai den na da sabat, efu na wan santa dei. Wi á mag bai tapu a sabat, ma moeder bai. Dus efu den ben e leli yu a wet a tyeliki, yu á bo bai. Yu á bo bai tide. Gi mi Mateus 5:17. Efu den ben e leli yu a wet fu a sabat, yu á bo bai tide, want yu bai. Bai, bai. Bai, bai, bai. Yu mus nyan, gi mi Exodus 16:23. Want unsrefi e nyan, tide un abi sani fu nyan tu. Gadu nái gi un wan wet fu un sitaafu. A doro a taanga yesi fu wi, dan wi e wani du un eigi sani. Leisi. A buku fu Exodus 16 vers 23. Èn a ben taki gi den taki: Disi de san Masra ben taki: Tamara de wan santa rostu dei gi Masra. Tapu a vrijdag Moses e taki nanga den pikin fu Israel, den blakaman nanga den ingi, taki tamara a zaterdag na wan santa rostu dei gi Gadu. Leisi. Tide un musu baka san un wani. Tapu vrijdag yu mus baka san yu wani. Leisi. Èn pori san un wani. Pori san yu wani, tyari go. Èn san disi tan abra, un kan kibri te leki tamara. A sani san un fika, ne yu o kibri gi zaterdag. Nownow yu abi podosi tu, kasaba de tu. Kwaka de. Modern life yu holi a sabat. A taanga yesi fu un meke wi wani holi a wet fu Most High. Na taanga yesi fu un meke wi wani holi a wet fu Most High. What is a nation? Nation is men leading by example. Nation is family. Nation is community. Nation is children with role models.